Тыа хаһаайыстыбатын академиятын инженернэй факультетын устудьуоннара Вячеслав Михайлов уонна Степан Прокопьев «Я инженер» диэн бырайыакка анаан Саха сиригэр бастакы уотунан барар талкыны оҥорон таһаарбыттар. Обработкалаан баран хайыыллар. Ол ыраастаан, хайаан, хатардан баран. Ол иһин биир ыраастыыргар аан бастаан тириини хатарарга иһин биир ыраастыыгын. Ол онно барыта митээһинин эрэ чэпчэтэ чэпчэтэр буолла. Хаамай ыарахан тирии митэр. Билигин бары илииннэн хайыыллар, аны аха иригэр тугунан хайыыр. Тэрил хаһаайыстыбалаах дьоҥҥо төгүрүк сылы быһа табыгастаах буоларын бэркэ учуоттаабыттар. Ол курдук кыһынын тириимигэр, онтон сайынын кымыс ытыйар. Академия тыа хаһаайыстыбатын үлэтин чэпчэтэр сыалтан техническэй куруһуоктары күүскэ үлэлэтэр. Маныаха олоххо туттааһынын чааһыгар аграрнай оскуолалар үлэлэһэн эрэллэр. Ол курдук Чурапчы Сылаҥыттан сылдьар Айтал Трофимов бэрт боччум үлэни суруйан, номнуо конференцияларга кытта сылдьар. Бу массыына туһанан сылгы тириитин имитэр сыах тэрийэр проект оҥорбуппут. Бу сыахпытыгар икки киһи үлэлиир эбит. Ол иккиэннэригэр буоллаҕына орто хамнастара 27 800 солкуобай эбит. Билигин Сылаҥ нэһилиэгэр 1387 сылгы баар, онтон биэһин бырыһыана убаһа эбит. Сылын аайы 600-гэ тиийбэт убаһаны итэһэлэнэллэр, ол убаһалар тириилэрэ таах быраҕыллан туһаҕа тахсыбакка халтайга хаалар эбит. Бу тэрили оҥорууга 100 тыһыынчаны кыайбат суума барбыт, онтон үлэлэтэн бардахха сыанатын сапты диэн уолаттар ирэ-хоро кэпсииллэр. Инникитин уотунан барар талкыга эбии субайын хастыыр олордуулары оҥорор былааннаахтар. Карина Семенова, Дмитрий Сергучев, Саҥа күн.